Ҫӗршыв экономикине ҫӗнӗлле аталантарма аслӑ кӑна мар, анлӑ пӗлӳллӗ специалистсем кирлӗ. Мускаври политехника институчӗ ҫакна тӗпе хурса ӗҫлет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев аслӑ шкул ректорӗпе Владимир Миклушевскипе тӗл пулса шӑпах ҫак ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ене ӗҫпе килнӗ хӑна института нумай пулмасть кӑна ертсе пыма пуҫланӑ. Халӗ вара тӗрлӗ тӑрӑхри филиалсен ӗҫӗ-хӗлӗпе вырӑна ҫитсе паллашма шутланӑ. Ҫав шутра Шупашкартипе те. Владимир Миклушевский каланӑ тӑрӑх, регион ертӳҫисем ҫамрӑксене аслӑ пӗлӳ панин пӗлтерӗшне ӑнлансан, ҫак ӗҫре пулӑшса пырсан пӗрлехи ҫитӗнӳсем пулаҫҫех. Михаил Игнатьев та политехника институчӗн пирӗн республикӑри филиалӗнчен вӗренсе тухакансем хӑвӑртах тивӗҫлӗ ӗҫ тупма пултарнине палӑртрӗ. Пӗрлехи тӗллевсенчен пӗри – аслӑ ҫулхи ҫынсене ҫӗнӗ професси илме пулӑшасси. Ку вӑл ҫӗршывра пенсие тухас ӳсӗме ӳстерме шутланипе те ҫыхӑннӑ. Институт ҫак енӗпе ятарлӑ программа хута яма палӑртать.